Jikäny pa̱nykiɛn kɛnɛ kui̱ ben tiɛɛk wä Jikäny, Jikäny derɛ kä Jikäny dɔaar kɛnɛ Jikäny derɛ kä kɛnɛ Jikäny cieŋ ka thi̱n tɛn ni nɛy ti maar. Mi ci wee wi̱i̱ kä thuk duël dee ɣɔ̱kiɛn ci min te ji̱ Pan Gak nɛy ti kɔn cɔal i̱ Lak kɛnɛ Thiäŋ bikɛ wä jiɛ kɛnɛ rɛy Bentiu. Ɛn a bä kä gaat gɛy kä kula Lɔw ca dɛl a yac lat. A wä mäni gaa jaak pa̱nykiɛn kɛnɛ kɛ naath lakin tɛkɛ gaat ti kueckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ Nuäär puɔ̱nydɛ ɛ do̱r kɛl. Nɔmɔ göörɛ jɛ ɣöö dee cuɔth wi̱c cabap kä ɣöö dee rɔ käp la gaat Nuäärä kɛ puɔ̱ny kɛc. Thilɛ ram dee raan guic la ɣöö ɛ raan do̱o̱dädiɛn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, John Kuaŋ, kä ɣöö in thar jiathni cɛ tekɛ luɔt kä ta̱a̱ni ci kuɔm jɛ kiɛ mi ci tok jɛ ɛn ɣöö jɛn loc kä Nuääri. Ce̱tkɛ ta̱a̱ni ciɛ lat ɣöö bi jiɛn dɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee museum dee lat kä ɣöö museum mi ca lat, dee tin diaal ala tɛ tuɔɔk kɛ ciaŋ Nuäärä, dee kɛn diaal dee kɛ lath kuɔth kɛl kɛ ɣöö dee kula research kä gaat gat mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ciaŋ. Bi ji̱n mi gɔaa kɛ thiec rɛwdɛ ciɛ loc bä gɔaa ɛn ɣöö wanɛ mɛ go̱o̱ri ɛn ɣöö bi gaat tin te kä Europe bikɛ nyuɔth ɣöö Nuääri kɛ kɛl bä kɛ guɔ̱th kɛl. Kä cikɛ go̱o̱r bä ɣöö bikɛ ji̱n ben kä organization ɣöö bikɛ a part of them. Ɛ kɛl mi gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci kɛn question diaal kiɛ thiec diaal ni thiec ji̱ ci kɛ loc. Ɛŋu mi kur dee kur thop la message kä naath? Mi thiec dee mi dɔ̱ŋ dee thop. A wala ɛ dee thop, tëë cɔl ɛ cieny yɛ man kɔn, man kɔn, dee thop kɛ. Ko tëë wanɛ mɛ kä Europe mi te kɔn thi̱n ciɛ päk wäl. Ciɛ tëë ɛ dan ɛ tëë kɛ kɔn ro̱o̱lan. Cɛ wa tëë mi dee diɛn. Dee com dee thop kä ɣöö nɛnɛ mi nhiam mi ci ben wanɛ mɛ mi jäli kɛ gat ciɛ ci bi dap kɛ gat. Gua̱a̱ mɔ bi ɛ go̱o̱r ɣöö gatdu kɔn tämɛ tɛn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Gat bɛ cu di̱t mi wee di̱t i̱ yɔɔk gua̱a̱r nan cɛ wä duel gɔ̱rä thi̱n gɔ̱rä ni German ɛ Deutsch ɛ min cɔal i̱ Swedish ɛ min cɔal i̱ Norwegian bi man ɛ päl cɛ ilɛ ŋi̱i̱c kɛ thok. Nɔmɔ kɛl mi dee go̱o̱r ɣöö kä gaat Nuäärä ciɛ man Nuäärä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö culture ŋi̱eecɛ jɛ. Luɔcɛ kä culture kɔ yɛn pa̱nykun i̱ run wiaa wä dɔŋ bia dɔŋ bi raan thuɔ̱k. Gatdä nan ci dap thimɛ bi ɛ nyuɔ̱th i̱ Nuäär kɔ mi cɛ ruac kɛ thoŋ Nuäärä kui̱ ɛ culture Nuäärä thimɛ bi ɛ nyuɔ̱th. Ɛ cäŋ yɛ tekɛ wun Nuäärä kɛl dee ci duɔth tɛ nyan Nuäärä kɛl i̱ duɔth cɛ bi wee ɛ ta̱a̱ nyɛ nyimaar mi te pee mɛ ciɛ tɛ kä mɛn cɛn ciɛ tɛ ni kä baw lor ma bɛ gakä jɛ. Ba go̱o̱r ɣöö kä män Nuäärä ba yɛ go̱o̱r ɣöö gaat ba kɛ di̱t ŋi̱i̱c kɛ thok nath. Ɛ cäŋ thilɛ duel gɔ̱rä mi ci gaat ɛ cikɛ ben cäŋ cukɛ ŋi̱i̱c kɛ thok kä ruac kɛ thok duel gɔ̱rä but ŋi̱i̱cni kɛ thok nath. Kä ŋi̱i̱cni gat kɛ background kɛ ɣöö bi ɛ lat jɛ guur cɔal ɛn nɛ ŋa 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 kä kiɛ ŋa bɛ ŋa̱c run mi wee wä di̱t bɛ gua̱a̱k ɛ bɛ thi̱n bɛ ŋa̱c. Thank you, John Kuaŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci kɔn gua̱a̱th mi jek kɛ interview tɔɔt ɛmɛ, kä ci Nuääri cikɛ jɔwdu liŋ puɔ̱ŋ ni wa da̱ŋ ŋuan diaal. Ci lɔcdä tɛth, ani bi ku tekɛ mal. Thank you. Shukran. Lɔcdɛ. Bye. Bye.